Үтүө күнүн доҕоттор, эһитин кытары мин Николай Ате Дьэгин. Дьэрэ күнү доҕоттор. Туох дьаһыктаах олоробунуй диэбит кыллыда. Кылгастык бисиһинэрифин баҕарабын. Быйыл хаас муус устар диэн молодежный фестиваль буолбута. Росмолодежь тэрийбитэ. Онно улаана конкурска кыттаммыт, биһиги грант үүйбүппүт, медиазона устар диэн эдэр оҕолорго, ыччаттарга аналлаах YouTube канал оҥоруохтаахпыт. Оны ссылкатын манна угуоҕум, киирэн подпискалана турун, онно арааһынай күлүүлээх, интеллектуальнай маннык конкурстар, подкаст игин барыта маны медиа контент бөҕөтө тахсыаҕа. Онон доҕоттор бу анбоксинг распаковка кэнниттэн ол каналга киирээриҥ диэн ыҥырабын. Дьэ уонна буоллаҕына бу коробка иһигэр туох баарый диэбит кылды да. Эрдэ кэтэстим бу коробка кэлэрин основном анбоксинг курдук устабын дуу, устубаппын дуу диэн бараммын бүтүргэн оҕостук уот турар оҕостум. Бу үлэбэр баабын. Фон иһин өттүгэр улаханнык аахайыман ты главное устал робун була дии. Онтон үөрүүбүн эһитини кытта үллэстиэхпин баҕарабын. Бу Sigma FP диэн крутой камера. Sigma диэн тэрилтэни видео, фото өттүгэр быһаарсан дьоннор билэллэр. Онно бу камера фишката диэн кып-кыракый эрээри кинокамера курдук элбэх информацияны бэйэтигэр киллэрэр. Вот. Тоҕо бу камераны буппунуй диэн маннааҥҥы киношниктар Среда студия буола Ларри Яковлев холобура Сигманы эмиэ сүбэлээбитэ уонна Иван Семенов Банигрой эмиэ Сигманы үчүгэй камера диэбитэ. Уонна бэйэм эмиэ картинкатын интернеккэ көрөн бараммын сүрдээҕин диэн астыммытым. Уонуттан бу хакастан ыыттылар. Уонна маны кытта эмиэ Сигма объектив бар. Хүрбэһэттэ да туоннаах маннык туга. Шик-шик-шик туга диэн буолар миллиметрэ дуу маннык киэҥник хайыра көттөһө маннык ытара короче. Эх, чаарыйахайыҥ да. Олох бастаан били грант оҥорорбор маннык били мечталаах буоллаҕым дии уонна бииргэ үлэлиир коллегаларым бааллар Семеновна Анна Дмитриевна буолан проект суруйа олорон кырдьык реально маннык типа били Кычык бу камераны хоруйабын что ли индио курдук такой это ай бу бу проектпыт кыайдын индио курдук это Аны вообще киһи итэҕэйбэт этэ. Ол смета суруйарбар олох туох даҕаны рамката суох хайдара примерно бюджет рамкалаах бу дии. Ол рамкаты маннык толкуйдаан бу камераны ылбыт киһи үчүгэй буолуо этэ диэн суруйбутум уонна хайдара түүл-бит курдук билигин уже кэлэн олорор. Конечно, ол проектпытын реализациялыахпытын наада да бу камеранан туһанан Түгэн, түгэнинэн туһанан ол проект хуруйсарга көмөлөспүт, почти проегы барытын хуруйбут подругаларбар Надяҕа, Анна Дмитриевнаҕа улаханнык диэн махтанабын. Оннуттан Игорь Алексеевичка эмиэ Игорьга, Марков Игорь таҥаспар. Оннуттан собственно. Короче, Резакин хо кыттыына. Бэлэмэ хохпун. Короче. Неужели? Киһи итэҕэйбэт. Росмолодежка улахан махтал. Өссөтөн реализациялахпытын наада бу дии проекпытын үрдээх элбэх үлэ кэтэһэр. Билигин буттан контент-план хайдах уһуллара, сценарий игин толкуйдана сылдьар. Сентябрьга устан бараммыт, октябрьтан таһааран киирэн барыахпыт. Дьэр, так, маны оннук аллараа уруокка. Оннук таһаарыахха да. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Чэ, арыйабыт. Здесь камера фокуһа им барыта баар. Ооо, Sigma FP! 28,70. Марын хас диэбиппин мин сүрбэ сүрбэ төрт диэбитим 28,70. Но бу Тамрону Тамрон 24 кытта еще даже шире диэбиттэрэ мында сравнение. О! Мечтам деда. Мечтам деда. Аше дьиикэй дьэ. Дико, дико. Өссө бу камера да буолбатах манна вообще полная аппаратура кэлиэхтээх ону маннык мунньа-мунньа анбоксинг баҕар оҥорон иһиэҕим барытын баҕар мунньам бу просто сигманы тулуйбатым да арыйар бохпутчи бастан ча объективтан хаҕылыха да эх маны остуолу көрдө хомуна түһүөххэ оннаттан сигма объектив арыйан көрөбүн сигма объективынахпын ырык баҕарар этим маны бу бастакы сигма объективым сигма фирматтан хайаҕастардаайын да табахугаам Если что, мануальный фокус который просто общий. Зум объектив, если что. Фокуһун көрсөтө. Анарыйан көрөххө да. L-mount. Буолуохтаахтар. Sigma L-mount. Yeah, boy. Ooh. Ooh. Блендатын блендатын кэтэрдибэт ньүтү кэтэрдибэт а олох долгуйан эрэбин да аше Дихадара мана Дед Морозка подароккын хоруйбутун туолбут курдук. Адара дьикти чувство. Просто вбивал. Водка хоруйа манылым, манылым. Тыш. Анан эдэр ыччаттар Росмолодежь конкурстарыгар кыттан иһин диэхпин баҕарабын. Сорох дьоннор билбэтим, вообще проект, проект улаханнык аахайбат этим. Аны бу коллегаларым өйдөөннөр, өйөөннөр, поддержкалааннар бу реализациялаатым. Мен хатаан документин үчүгэй бичээттээбэппин. Видео устары хатыыр буллаам дии. Ол иһин кыргыттарга улахан махтал. Дьэ, объектив чоккай. Маннык били тутан көрдөххүнэ миэхэ бу камерам Sony киэнэ маннык сталь индия курдук. Бу буола хаддара маннык атын маннык тактильно үчүгэй оҥоһуллубут. Так. Хаддара маннык үчүгэй объектив. Именно маннык тыытырга гин. Sigma FP камера бэйэтэ. Момент истины. Ынырык крутой картинкалаах. Бу обычный маннык ызды картаҕын устубаккын. Альден сыздылаҕын, онно онно устаҕын. То есть бэйэтэ кинокамера. Ынырык улахан ынырык ынырык элбэх информацияны киллэрэр бэйэтигэр. Уф. Қана, туй Хыбы. Хыбы. Камера бэйэтэ манна сылдьар да. Основное тугуй? Гарантия икки сыл. Айка да. Угу. Угу, ага. Здесь прошивката им тоҕо Ди манна баар буохтаах буолла. Э, объектив дыркатын патахпын икки аҥаардаах. Ол иһин Арзылбайдыра чоккай буохтаасы полный кадрга да. Аше разлетела сила буохтаах. Так, бу хайдар ылар. Манна камерам бу тугу башы. Бу манна ме балай да яхыннага. Бу тугу это? Бастан манна диэххэ бу. Кинигэ инде пайбуда. Оннук эбит. Кинигэ, кинигэни көрбөт инибитче. Эмиэ табахпытын угабыт. Оо, камера бэйэтэ быһыдьар эппэтэ, быһыдьар, быһыдьар. Чэ, ладно, ди, көрөм истим батта. Арыйан буллаан. Уф. Ух. Ух. Бэм. Бу сылдьар сила диэн. Бу сылдьар сила диэн. Аны маны хэнэ хэнии көрүмэн да. Манныккыт вообще железо на. Кып-кыракый цифровой фотоаппарат паттайын диэн батах. Бу вообще сила. Маннык кыракый кинокамера бу. Буонан охлаждениелаах игин. Вообще реально Эй маннык дьиикэй тимир буойаһанаабатаҕым хайда эрэ маннык реально тимир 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 уу четко четко так оп батарейкатын ага анни кэрийэр Тыш. Уу, киһи холбуон да куттанар эбит да. А? Йо-йо-йо. Оо. Антон манна туох баар дьоно? Батарейката что ли? А, провода туда-сюда было. Так, провода киирэр Type-C. Балайда халыҥ. Прочный бай. Батарейката. Манна батарейкатын туспа туох пустышкалыах наада, по сути. Уонна тугунан итэҕин. Улахан кимэнэ диэннэринэн, короче, улахан батарейкаларынан. Араас кэтэрдиэххэ ини туохта эстэн хаалбат ини. Ух! Так. Иккерге блога. На, уонна ремешок баар эбит. Ремешок. Ремешок биһиэхэ наада оһох. Более фотографияҕа надо буолла. Биһи манна клетка хаайабыт. Смаллар иккиэн хаайан биһэбит. Тииптаскай. Смаллары кэрэ баҕала. Монитор туда-сюда обвесим баҕата буолабыт. Оччоҕуна вообще кинокамера. О, бу туох баар эбитчэ. Да баҕар баар буолуохтааҕа буолуо да. Хадара подарок курдук дьаһанан ыллым. Маны улаана бу HDMI-дарбытын игин тутабыт. Таба ханан киирэрий да? HDMI. Чэ, ладно. Көрөхпүт, баһарсыахпыт, чиҥэтиэхпит. Онно билигин объективин кытта холбоон көрөххө да дьаабаҕа. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Full frame. Үчүгэй матрица да. О, давайте стыкуемся. Тоҕо идеально табыллыбатый? Блин, долгуйаммын олох. О, да. О, да. Аны картата холбоон пупа. Ладно. Да, как-то так полностью оправдал мои ожидания. Дьэ билигин будем снимать кино. Кино! Хайдах холбонорый? Power. О, FP. Ой, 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 English, русский. Айкы. Кыахтина. Хан даже буолтатын көрдөрөр Ай, кыахтина, сильно-сильно да. Размытие диэн вообще божинкалы выпата. О, господи, круто. Вообще дико да. А? Монстр дии. Жесткий объектив эбит. Объектив по сила эбит. 2,8 дырка диэн жесткий эбит. Да, это жестко. Чигин доҕоттор, салгыы ону маны устан истэх. истэхпинэ, хайаан истэхпинэ, бу камера үлэлэрин көрүөххүт, сиһилии кэпсэтиэхпит, а так конфетка вообще. Чэ. Да, медиазона канал ссылкатын ыытыаҕа уонна подпискалаан күн доҕоттор хубу камеранан устубут контеммыт барыта тахыаҕа. Онон күн доҕоттор миин кытта бииргэ буолбуккутугар улахан махтал, салгыы элбэх проектар кэтэһэллэр. Онтон дьоллоох, доруобай буолун, эһитин кытары бииргэ буолла Николай Т. Жагин, аныгыс көрсүөххэ диэри доҕоттор.